Tapos din guys, yung tinataniman namin kanina guys. Yung ganyan guys, oh. Maluwag. Yan yung dalawa guys, nauna na. Yan yung boss namin guys, oh. Yung mga ano na yan guys, oh. Pagod yan. Pagod yan mga yan. Oh, maluwag yan, oh. Maluwag. Maluwag yan. Meron pang hindi natapos, babalikan, oh. Balikan yan bukas. So, yun sila, oh. Pagod na pagod yan mga yan, oh. Ganda ng araw ngayon. Medyo makulimlim. At umulan din kanina. Munti lang. Una na yung dalawa, oh. May paturo-turo pa yung dalawa na yun. Ayun, oh. Oo. May katatapos lang din mag-spray. Spray ng, ano, gamot. Guys. Oh, ayan na. Yan. Sila guys. Oh.